Relationship dobom ahut kuan lo kisungji nang cinima. Relationship dobom ahut kisung ke phoji ke dalo. Ahut pen ke jibhong po. Ahut pen ke waiting long don po. Lapen ahut pen ke family problem do po. Sita lalo Arjunon azha amuni tum pupu. Cingki thiong te cingki seladet po. Sita labang ke chok chilo. La cingki selet putum hello kaci bhongang kok ditilo la pente waiting ke long dun pen si bhong dun ji phan kiri dun rok nang nilo Arjunon waiting ni long dun ta si bhong ri nang tum athe ke a family tum en dun deta thek mate family pen important alam kaci thang dukok ta thek mate sigjit asai dukok ta thek lapente family problem ke lalo athe ke apia po ke nangkham khedun ke kinang sotlo athema bang somati lasila analam doan sita ahok perakang hon pute lahai alam abang matha me kanangji lalo plote nang hem nang kaiding pi ing thim limpen sengkarong dopo